cuentan que hace mucho, mucho tiempo, en el reino subterráneo, donde no existe la mentira ni el dolor, vivía una princesa que soñaba con el mundo de los humanos. Soñaba con el cielo azul, la brisa suave y el brillante sol. Un día, burlando toda vigilancia, la princesa escapó. Una vez en el exterior, la luz del sol la cegó y borró de su memoria cualquier indicio del pasado. La princesa olvidó quién era, de dónde venía. Su cuerpo sufrió frío, enfermedad y dolor, y al correr de los años, murió. Sin embargo, su padre, el rey, sabía que el alma de la princesa regresaría, quizá en otro cuerpo, en otro tiempo y en otro lugar. Y él la esperaría hasta su último aliento, hasta que el mundo dejara de girar. No entiendo para qué has traído tantos libros, Ofelia. Si vamos al campo, al aire libre. Cuentos de hadas. Ya eres muy mayor para llenarte la cabeza con tantas zarandajas. Di que pare el coche, por favor. Ofelia, Ofelia, déjame un momento. Tu hermano no se encuentra muy bien. Ofelia, ven. He visto un hada. Pero mira cómo te has puesto los zapatos. Vamos. Cuando lleguemos al molino, quiero que saludes al capitán y quiero que le llames padre. No sabes lo bueno que ha sido con nosotras, hija. Es una palabra, Ofelia. No es más que una palabra.